Başqa anda biber saçardıq, bu yana qabaq, bu yana da biber, petruşka, taraq otu, işte öyle şeyler saçardıq bu yana da, ep yerde. A bu alma, armut, a o yanı şeftali, bu yanları yüzüm. Девяностолетний Амет Бербер – символ неустанного труда, который начался в юности и продолжается по сей день. Его руки помнят, как они цеплялись за жизнь и трудились до изнеможения на чужбине. Амет Бербер родился в 1936 году в селе Ускут. Cenkten ögne mında yasliye bar edik biz. Üskütte kolhoz vaqtı edi. Episi kolhozda işlerdiler. Çoqusı tütün tarlalarında işlerdiler. A bar kelse, kirez yığardılar, vaqıt kelse arma yığardılar, armut yığardılar işte. Çoqusı tütünnen, Üskütte tütün çoq ekilirdi. A tütün kiterdi, altın yerine giderdi o zamanda. Tütün pek palı edi. Амет Бербер был пятым из шестерых детей в семье. Его детство было наполнено солнцем, играми и теплом родного дома. До тех пор, пока не началась война. Однако самым страшным днем в его жизни стало 18 мая 1944 года. В то утро он в последний раз проснулся в своем доме. Soñ babam açtı qapıyı, eki adam keldi, soldat. Bir denesi kazantatar, bir denesi rus. Halqlar tatarca bilmeydi, a kazantatar aylanıştır, obýasnit eterdi. Ne köçecesiz, dedi. Size ükümet köçürey, dedi. Soñ babam, ya ne dedi, ne bizi köçürler, dedi. Ben bilmeyim, dedi. Bütün Qırımı köçürler, dedi. Soñ babamlar başladılar yığışılmaya. Tüşükleri, soñ ne alacamız, dedi. Kötergeniñiz qadar şey alıñız, dedi. O, kazan tatarı. Tekne aldılar, baqır tekne. Bir balaban çanaq aldılar, tava aldılar, yarım çuval qadar un aldılar ağam. Soñ keldik Musalla degen yerde. Musalla dedigi Üskütün onda Perekröstkaya Musalla deyler. Onda yığılıp kelsek, halqlar anda qaynay, ağlaşma, sızlaşma anda episi. Köpekler avlay, ayvanlar bağırıy, aç. Maşinalar kelip kelip taşıy. Soñ bir daa Sudaq taraftan ucu-bucağı yoq maşina keliy u yandan. Halqları köçürmeye işte. Ana soñdan yüklediler, başladılar maşina yüklemeye. Biz onda üç qoranta çıqtıq o maşinanıñ üstüne. Kestaneyi budarlara balam, meyva vermesin deyip. Kestaneyi budarlara balam, meyva vermesin deyip. Bizi de bundan quvarlar, Vetanı sevmesin deyip. Bizi de bundan quvarlar, Vetanı sevmesin deyip. Из Ускута их повезли в Ахмеджит. Там уже ждали эшелоны. Долгие 18 дней они везли их в неизвестность. Sekiz qoranta mı, öyle bir şey edi o vagonnıñ içinde. A soñ bazı yerlere toqtardı işte, aş, bazı yerlere verirler aşama işte, ölmesinler dep. A bazı yerlere anamlar tez-tez pişirdiler avle. Так семья Бербер оказалась в чужом и неизвестном Ангрене. Жизнь на чужбине была невыносимо тяжелой. Амет qartbaba вспоминает, как множество крымских татар умирали от болезней и голода. Baragın içinde 10-15 qoranta yaşarıq. A böyle bir odeyal tüşkeyler, bu yana bir qoranta, ondan yana bir qoranta, öyle yaşadıq. Babam berber edi, berberlik başladı yapmaya. Kimi kuznets edi, kuznets, kimi plotnik, plotnik. Bilmeyenleri şahtalar aldılar işlemeye işte. Çükündürleri yığardıq, ha böyle balaban çükündürler. Ateşe kömüp aşardıq, qavurırdıq, tilim-tilim yapıp. Bir qapım ötmek olsa, eki qapım çükündür aşardıq. A bu Qırımğa kelip yatıp suv içerdiler da, işte bunda alıştılar öyle. Onda da başladılar öyle. Özbekler ayttılar, qaynatmayıp içmeñiz dedi, siz şimdi daa bilmeysiz onı dedi. Alışsañız dedi, soñ içersiz bile. Çoq adamlar ondan dizenteriya oldılar. Dizenteriyadan malâriya oldı, öyle çoq adamlar ondan öldiler. Bir taraftan suvuq, bir taraftan açlıq. В первые годы на чужбине Амет Бербер потерял отца, а затем и сестру. Чтобы выжить, мальчику пришлось рано повзрослеть. После четвертого класса он бросил школу и начал работать. 15 yaşından başladım çalışmaya. E. A böyle ondan ögüne başlasan 10 yaşından başladım demeye mümkün. Men oca plotnik de işledik, raznoroboçiy de, plotnik çoq işledik biz. Şeer qurardıq, evleri qurardıq. Потери, голод, болезни и непосильный труд не сломили дух Амета qartbaba. В 1959 году он нашел свое счастье, создав семью с Гульхание Курош. Вместе они вырастили пятерых детей. Taqdir de işte, tanıştırdılar işte öyle de olduq, evlendik işte. Yaşadıq, bala-çağalı olduq, torunlı olduq, işte ana ölgeni ana doquz yıl oldı, onuncı yıl aylana endi. На чужбине Амету Бербер часто снилась родина. Как и все крымские татары в ссылке, он до боли в груди мечтал снова вдохнуть воздух родных мест. Postoyanno tüş körerdim men Üskütü, evlerimizi. Şalon keçse, aha, kele bizi almaya dep, gece-kündüz olurdı. Halqlar qayda otursa, Qırımı laf eterdiler episi. Menim babam başladı terek ekmeye, soñ halqlar başladılar gülümeye. Soñ İbram ağa terek eke, ep sazalarnı qaytmaya, İbram ağa qaba terek eke dep güleyler. Babam dedi, Qaytaracaq olsalar, dedi, bunda kitirmezler bizi, dedi. O Qırım içün çoq çapqaladıq biz. Türmeye yatanlar da oldı, kütek aşayanlar da oldı. Почти полвека изгнания. И в 1990 году Амет Бербер вместе со своей большой семьей вновь вступил на родную землю. Сегодня Амету qartbaba 90 лет. Он живет в окружении безграничной любви своих пятерых детей, 17 внуков и 17 правнуков. Они – продолжение его рода, продолжение его невероятной истории. Balalarım endi yanıma. Başqa ne kerek? Maña başqa bir şey kerekmey. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil hakim. İnneke leminel mursalin. Ala sıratın mustakim. Tenzilel azizir rahim.